Lot o'r symudiad y gwir, ond fwy na'n byd. Bywyd cymdeithasol da, a bod na lot o fwyd Cymraeg yma lle, a bod ni gan i wneud drwy'r Gymraeg yma bob dim. Lot o hwyl, lot o sports, a mae'n reit neis bod pob yn bod i gilydd lle. Felly mae o fatha cymuned bach ei hun i ddweud gwir. Mae lot o waith ar y diga, ond na, mae'n gwrs bach da. A mae'n braf bod ni'n cael ei mewn i gymaint o ysgolion lle a gweld gymaint. Felly na, joio lot. Mae'n ddalithwyr gret yn yr ysgol addysg, maen nhw'n gefnogol iawn. A os ydych chi isio rhywbeth, jyst codi ffôn i e-bost, a maen nhw'n reit da am atab yn syth lle. Felly na, maen nhw'n gret, chwarae teg. Blwyddyn yma nes i wneud 8 wsos yn ysgol Mae'n, tu allan i Gaernarfon. A oedd o'n brofiad gwerthchweil i gwir, oedd yr ysgol yn gret, a oedd y coleg hefyd yn gefnogol iawn. A nes i wedi dysgu lot, a bod chi'n dysgu lot o bethau reit hands-on i gwir lle. A bod chi'n cael cyfle i ddysgu plant lle, a cael gwneud lot o bethau chyn, a gwneud lot o cymgymeriadau, a bod chi'n dysgu o hynna. Felly mae'r profiad ysgol yn gret, gwir, a dyna lle chi'n dysgu'r mwyaf dwi'n meddwl. Dwi'n gwneud lot o ymcyfa, felly gwneud efo'r aelwyd, felly cora, beth bynnag lle, a hefyd efo'r Gymdeithas Drama Gymraeg yma Mangor. Gobeithio cael swydd o athro ar ôl graddio, a wedyn o fanna gawn ni weld, dwi'm yn gwybod. Gawn ni gymryd pob diwrnod fel maen nhw'n dod, dwi'n meddwl.